Pini Kopili a constituency along jasemet pet dak Langmepi along Cheroktok Amei anparta pini ilitum kaprek asong pen labangso asong nangkachepa-okdun labangso amei kedengpon along mei charipon mei Hemphu kehai pen dak nangkachetongdun Tiripi ameiphu kehai J I Kathar pen chenglo, Vice President Jessica Mirikpi kehaipi, anparta Organizing Secretary Kursing Timung kehai, pen Women Wing a Secretary kehaipi Kaku Rongpipi pen chenglo, dak Vothatlangso ADC along ameiphu kehai Bikram Hanse, anparta dak nelitum ingni raprap kethe keding kedo-an, pen dak nangkachetongdun a PS tin pen nangkachetongdun a President, a Secretary, anparta rong asar kedo-an, riso basa kedo-an, pen dak nepi nepo phurun riso nimso akemangtha kedo-an aphan lam ephevet jaije aphan neli ning aklongsi pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. আৰু লগতে গাৰো সম্প্ৰদায়ৰ পৰা অহা লোকসকলক মই চালাম জ্ঞাপন দিছোঁ। Lasi neli ahin pen chengponphitpo, kechengsi alam neli thanpon kangtung ke non alom jasemet ilitum ning kekang ning kepung pik ning alam ke lake ilitum si kachesong paphrang sita kelong abang komatne halaso alamthe abang ilitum ning kangthek nangji. 2016 aningkan pen ilitum chesonglo, Diphu rongsopi along riso atum pini ta lampar le chethan kali, dak rongbong angbong itum chethan. Ape ave ri ave pen kachesong, Diphu rongsopi along akachesong akemang kopilo. Karbi Anglong arlo kona mana aso kedo-an atum aphan voter list pen amen ingthan-et nangji, longle apota ingthan-et nangji, voreng avarsai ingthan-et nangji, beha bepar paklem longledet nangji. Ha Dongkamukam Thong Nokbe akumlin avaikang along haladak riso atum akengphu pen karkum pavaikang chen, halabangso ahut akachesong kopilo, laso akachesong ke mohet pen neli kipupo, laso avoter list along pen Karbi Anglong arlo kona mana aso kedo-an atum aphan amen ingthan nangji pusi itum chesonglo. Laso apotsi ha Guwahati High Court along ta case pidamlo, itum chedandamlo. Case chedandam pen haladak ke haidamdetlo. Donmarli atum, nanglitum kamatha asap nangparnu gunchet non. Phang-ok ke phang-ok, luklang ulang. Seta kamatha asap so ku apor chipi nangparnu gunchet chet non. Hadak court along case kipidam pulotangte amutpi abang ke lake rong along ta kachingsai pulotangte lake kachetonte hini dopo. Arvi atum si chok ma, ar-e atum si chok ma, kachingsai adim lo kachingsai pulote kali ma kalang di. Ha court along ta kachingsai pulote lalo. Komat atum lo kachok, komat atum lo chokche. Ilitum kachesong atum abang pulo, voter list along pen kona aso amen ingthan nangpo. Non kacharibom Tuliram Ronghang akehai pen alangtum a-team abang pulo kali. Kona lo ketok ingthan nangpo ke, ingthan nangpo kave. Laso a-case aningkan ningkan chedanlo, ha padu ke nangkacharlin ke ilitum nangcharlinlo, a-case ke ilitum haidetlo. High Court pen lamrai pilo, lamrai kipi lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chiklo jon thom angbong pen aron akimi selam thusi, dak voter list selam nangpo pulo. Voter list selamsi kona mana aso amen ingthan nangpo. Seta council asor pulo chiklo jon thom angbong itum klem un-e, chiklo jon throk apor nangpi nangji pu. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta kepeng thulu ne pine non abang ke, a-voter list ta theklonglelo, aron akimi ta theklonglelo, thangta avedetlo. Parnisi het Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma atum a-cabinet atum kachingvai, a-minister atum pen ingni pen kachingvai thu kacheparai thu abang kopilo, ha Upper Assam, ha Sibsagar along lam kedo atum, Lakhimpur along lam kedo atum, Moran lapen Motok akhei atum ta a-council do. Halaso a-council along abang ke, Moran atum a-council along abang ke, Moran pen akaprek akhei atum abang ke dak ke vote abang pidun longlelo. Lapen hala Motak pu atum dolang, halatum a-council along ta Motak pu akhei atum pen akaprek atum an ke vote pilonglelo pu lamrai pi-etlo. Seta halatum ke lale lahanghe, chesongse, kachesong abang ke ilitum kepeng kipi komatne aphan. Halatum aphan pidet pu apot itum chopatindun athai ave. Seta la kachesong bek atum, ang-i kibu vek atum, apor kanahok vek atum, kachesong along areng ahu chipeso vek atum aphan alam abang arjudordedet. Anke halabangso a Chief Minister, halabangso a CEM aphansi pini Karbi Anglong arat atum abang poho arvak bom alang, patebok bom alang, pulotangte lake neli lampar le pu kali, lake kanghu aphan poho karvak pen pek le ton marli atum lake. Neli pupo, Rongbong along komane chonghudetlo, chainong chonghudetlo, la chainong chonghudet abangphu aphan rong isi chingrumpet si poho karvak pute chonghubompo lake. Chonghubompo. Kali ma kalang? Si neli lake kapangbar pu alam kali, muthe neli kachini aphansi alam kapinpur chotlo. Lasi neli kiputang kangtung abangke ilitum akemang nangkapapleng pipe atum, nangkachongthui atum aphan itum poho arvak bom pulote lake nangchongthui bompo ton marli atum lake. Oso alom patheri pu Karbi atum sarlamthe pilo puke. Oso alom patheri puke inghonri pu aphan kali. Muthe kechokche kelele ahut abang ta ardep hohop ra inghonri pu abang. Komatne bang aphan ington serlo tangte lake inghonnolo laso oso aphan ke. Thanvek nangpo lake. Lasi lason thotlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan akemang, rat akemang papleng pipe ta itum inghonbom anung ardep hophop. Poho pidambom pulotangte rat akemang ke mentun ne ta pleng un-elo lake. Athe hala kachari anghoi along kedo abangke lasonsi mathaderpo lake, ne klemkle sita rat ke nephan poho arvak bom gente. Rat nephan ning nang-o-edet. Konatlo PGR alongle along pen dak laso Kopili atum alongle along pen kosonlo dak pen katharle lang ke. Kosonlo katharle lang ke pini ke Karbi Anglong adangpi pen to mo avote abangke pi pone, pipe pone labang chinidetlo. Seta adung damsi poho karvak dambomlo. Te hala kachematha pini dak Langchithing along ta dunbom poho arvak dunbom pulotangte lalo chemathapo abangke. Pu alom lam arat atum anta ne dak Kheroni along pen a Bihari atum aphan ne klungpledet sita nephan aning nang-oi-e lang pusi chemathabompo. Lahelo, amutpi alam abangke. Lasi alom pathenolo, rat akemang kapaplengple atum aphan abangke alom pathenolo, don marli atum laso alam abang ilitum kamatha parnuk nangji. Lasi 100, 2 ajoine, 500 ajoine lake nini nithom chodet jutvet laphan ajoine ke edet chepangbo nangne, elongri chepangbo nangne, osomar akai pangbo nangne, ilitum akai chepangbo nangne don marli atum. Nangli dun pen reng-i phlupji, nangli kai isi matha jok phlotpo, nangli ke rengpo, nangli osomar ta rengpo pu asonte neli nangpudun thai ave. Pini poho kacharvakdun, BJP poho kacharvakdun atum an komat abangphulo kerengdun phom abang do ke. Chongda jokphlotlo ma, sok ke jokphlotlo ma, hajira dun jokphlotlo ma, kali mati. Nangkacheklem thu nang kai ateng. Te la thelak lak pulote itum chesong nang. Edet chepangtang lang, chepangtang nang, longri chepangtang nang. Pini ilitum kachesong ke mo non phi sungping nang, chepasungping nang pu aphan le kachesong kalilo. Ilitum kachesong ta epok do pu ke chini-etlo. Jok ta apok dolo. Laso kecholongji aphansi itum ta chesonglo. Halatum pen akacheprek ke lahelo. Halatum akachesong abang ke akhei langlelo. Nang ha Bihar pen le vangnon, UP pen le vangnon, ha Kerala pen le vangnon, nang nohok pen le vang sita dak Karbi Anglong along nang avoter a-list along amen dolote nang ta varsai che-endunnon. Hala abang latum langlelo. Laso apotsi muhet adang ingni phrong nangchethanlo. Ingni phrong isi atomo chethanlo, hala Karbi sarsar atum laso atomo aphan chethan than mati. Kachepatu thekthe atomo. Ahok alam chethandet. Hala komatne abang ke apo aphan ridamlo. Kiripo kenepdampo. Amatsi ahem damlo amat arju damlo. Hala apo abang ta asopo chethanlo mo jokle nangri sita ne bang ave pule thandunnon de pulo. Amatsi ridamlo. Nang nangpo ke pu. Abang ave pu. Amat la kiridam abang ta ihin ihin lang ma hala pu ingtong theklong ma lapu ta langdinglo. Ma hala asopo abang ingtong along ta ave pu. Amat ingtong along ridam dokoklo apo abang. Alamthe paledam nangtum abang lalo, hala CEM abang nini thom aphrang, dak Karbi Anglong akhi, Karbi Anglong asok atangka komat arideng si kapadam ma, halaso abang ke alangli methang si thandetlo. ingtong alongsi do pu than ateng lo jo. Kopilo pu abangke, non alom alam ajahak atum abang CEM aphan jonglo, Karbi Anglong arlo a contract la alakh alakh akuti kuti kedo-an ke la CEM atum hem isi adon arau atum si klem-etlo pusi jonglo. Amat alangli abang chethakdunlo, kali. Nelitum le klem-et kali. Halaso pen halaso tovar angbong, kuti 200 komatlo selam ke, Anand Sharma. Halaso tovar pen halapu atovar an komatlo selam ke, pini komane Gautam Construction. Halaso tovar pen halapu komatlo selam ke, komane Deka pu amat amen enthailo, Karbi amen ke inut avedetlo. Kuti 200, kuti 100, kuti 50 pu amen enthai ma Karbi amen ke inut avethudet. Komatne Sharma, komatne Deka, komatne Gautam pu an amat la bang ke aphan pithai. Te lahelo angthek lo jo, lahelo angthek lo. Konatsi kedukdedet lang, kuti 200, kuti 1 along lakh 100 do don marli atum. Kuti 1 along lakh 100 do. Non ke kuti loksi isi le 200 akuti si ha komatne aphansi pidet pulote ilitum konatlo kerengji athai dolang ke. Lahelo don atum akacheprek ke, mo ilitum nangcharilo pulotangte lahai a contract akethe kethe kedo-an aso kedo-an abangke bang aphan ke pinolo pu akamatha atum helo. Neli kamatha ateng ke, non la ajahak atum kachingbedun atum kamatha angkur chesak pamemelang pusi neli matha. He, APHLC ke komatlo, kopilo pu abang chini pamemelang. Si neli kethan nangtum abang lahelo, APHLC ke isi akamatha. Nangli a membership endunde sita, chingkidunde sita, nangli arjap lunlo, nangli kamatha kekroi abangke, o lake Karbi Anglong. Karbi Anglong pulotangte ladak ke longle phelang pen kechenglok, kopima avarsai kedo-an ta lake ilitum apharman lo, ha bang kona mana aso aphan ke pikertanglo pu kamathalote lahelo APHLC lo. Lahelo APHLC lo. Neli pen chingki nanglang, komane pen chingki nanglang pu alam avelo. La kekroilo pulotangte APHLC lo. Sita nangli kedo ke APHLC alongsi kedo. Sita kekroi abangke kalilo, lahai abang ilitum aphanta pimelo, longle ke pulote lake kalilo. Lake APHLC a member le dengdunlok sita lake kalilo.